Lake vanilla arong lo dei. Arleng alam pen han sangbi. Kove arong longle ta chok ta. Langhin apirthe along pen ke first akhiti klemcheng abang hona paklang po de ha. Langhin apirthe along lo, ladak ta ke-imi lo, new plantation. Arong lo. Non ke-e abang hona an dolang yo arong. Arong dolang. Dak pen an arong dolang. Non kituk mi, ahile kituk lok lo de ha nangjirpo ba. Nangjirpo pu jikrong abang. Nangjirpo pu jikrong abang. Vanilla arong ke-e abang lo. Laso arong na lo ko kelong ke. Lake lapu inuat petali dak jirpo pen je. Group pen. Group pen pu ya. Erong pen ko-ansi an lo ko? Erong pen dak nelitum endun ke 150. Anke charge ta do. Charge abang te lake 10 rupees. Charge 10 rupees dei. Pini ke laso arong ke la vanilla arong ke nap pen lo van ke? La Guwahati pen ne pini po. Anke lake ke-e pen kopi akam lo cheplang po ke? Ne dak kethek nong phun nong thek nong teng ra phi yan bon la. Pini ke alin a-system lo ma? Oh, lason yan bon. Kecham akreng la kejor ning ke? Kecham tame ke akreng tame pu ya. Akreng pulote ilin along pen ko-an bang li lo? Akreng pulote dak lo mai kono 25,000 anom puri bo bo. Nah, di. Kecham pulote 1,000. Akecham lin ko-an pensi akreng lin do ponte la ha? Ne bang nai than kangteng pute. 8 kg pen te kg olai pu ko. Oh, lin nerkep pensi. Lin nerkep pen te lin. Ante akecham lin nerkep akreng lin pulo tangte? Akecham jor pulote 8,000. 8,000. Mo anke akreng pakreng dalo pute 25,000. 25,000. Di? Anke la bang ruibab arong along ke di. Ruibab arong lo. La penang si first lang ke di la ha. Ke-en non chek. Langhin apirthe pen nangtum first pu ke di ke-eji. Ito cheplang pu ni. Non ke-e kecheng pen langdun nang dei. Mo ahile khut elo non abang ke ke-e kecheng pen langdun nang. Kosonsi ma. Oke, arong. Laso kai bong dolo labang ke laso arong along kepajir lapu pajir dun joi ke phan bon ha. Ke non la a-polybag abang hek nang di. Labang hek nangpo. Polybag hek nangpo. Oke. Ila hek ladak ke ini, oh, dak thap nangpo. Ke laso kai bong pen laso arong along mo bang lapu jirdun pu ya. Ante laso arong ke pini har la ke pini ke pini ason pini pu nangthan tekang ma? Non ma ke lason ma nangthan nang ke la. Har avedet ta reng ut. Nalo yo, don atum. Vanilla la ilitum Assam along la-an tiki o vang velang lapen Karbi Anglong ta kompik an lang. Lapu langhin apirthe along ta la nelitum akorte atum henlo aphrangsi ke-e paphrang chenglo yo. Lasi la vanilla arong pen penang atum ilitum YouTube along theklong, YouTube along abang ke penang atum chethan dam abang ke labangso la vanilla arong ke-e pen lakh lakh poisa income un pusi bang chethan. Lasi labangso lakh lakh poisa ipalong pulote adang ta the-o nangne. Laso kheti klem ke bari ajo ba hemkom hemrai thengpi arong along kove along kadokave along ta ime. Non hala mir along ta ke-e dampo. Non mir along ta ilap po tang alangli abang ke. Alang non first planning, first plantation abang ke ko-an ta rong ko-an bak nangli khangdunlo? Non mane lapu mane group pen nangtum. Group pen pulo tangte 100 ta rong si anun chalo. 100 rong 100 ansi alangtum endunlo. Ai itum la YouTube along theklong ateng pen pulo tangte, penang an atum kepaklang pon hala Dibujit along paklang pon ta lasonlo. Dibujit a-YouTube channel along lapen la oso ya ohom pu lahai along ta do. Lahai a-YouTube along paklang pon ateng pulo tangte kothai si alongle pen ningkan si long lakh 4 an long un pusi kachethan lasi. Ada kethekdun long pen non la pu langhin asor ta penang first ke-e lo la. Ke-e apor ke lake ningkreng barikha pu alam abang avelo bo. Lang, lang pidun lang, lang abang pinangpo lam chalo di. Non abangke la vanilla angphar lo labangke. Angphar kepacross hedi athe pathuthedetji aphan. La nanglangdun pame non, kadokave ta. Mo thekthot aphan. O la thak, la ba thak abang tharle jok nangpo ta. Tharle joklo puteng hala ber aso la mo pachehek tang apot pen hedi ako tum thura pret nangji alam abangke. La non monai po mati di. Lason la thak. Lapu nangpo, hala pen pacherangpo. Eri pen tum pret. Hala pap kepaler le alam abangke. Paler nangpo. Palerlo pute athe abang thuthelo. Lason athe thuthelo, lason jo. Nade chingvai petji la. Lahai pacross tangtung jo, athe ding-olo ke. Athe ding-olo. Kobi ajo lo labang ke, kobi ajo abang ke itang pon abaklang lo. Kobi lo, theklong lo di. Hansang bi same to same lo. Isivet lo hansang bi pen. Asap ta cheprek prek. Muthe cheprek prek ne labang chunu, labang ke athe, labang athe chunu, athe si chejor nangji mati. Arbu ke chunu dak ke hala ke. Alam abang ke. Angsong lo ke jir di. Oh, pon dak la side delo. Vanilla side delo pon dak. Penang arong do ingram si yang nalo barikha apor si non pini mati lake. Alam abang ke. Lahai ke athe lo. Athe beans pen chinglit pik lo athe. Manthe latum beans atum pen latum different abang, latum abang ke ekdom nai lirlar. Athe me-o. Aphi ingthak ot hala. Athe me-o. Di nai lep lap lo. Akecham ke la 80, 85 pen lote athe hedi, 80, 85 pen te lin to ta. Ke lin pen suri isi, suri hini longpo. Puan ta hai ta athe side lo. Anke akreng abang nai anta, akreng abang so ador do chet. Lahai kecham pulo. Lahai abang likpo December chiklo si likpo labang ke. December chiklo likpo abang chejor longpo. Athe mepikpik di. Na, non abang akreng na, akreng abang ke di up nangpo ta ho. La athe lik nangpo, up nangpo, pakreng nangpo, non son ering po. Anke men pruplung po. Angni mepik. Hala abang ke. Son ering po. Ador dopik lo labang suri ingkoi an kelong lok. Lason kecham, lason kecham abang ador long-e. Suri isi, suri hini lason chot. Ta kreng pulote penang longpo, lason kecham abang aso ador komchet. Athe me-o ke ya, alam abang ke. Pu ke vai choret meme alam abang ke. Bang penang elo, ilitum ta e nang jo lason athe chejor thulong mo. Chingthur prap chet ji mene mena. Nangtum kadokave ta. E non, neli